Hai ripengrang, rimchaksoa ia video-ona, dikimina ia video-ban mija ka·atgipani tong·sani aganna gita man·aigen mo. Mija anga HCF ingipako ka·ataba mo, saksa mandeni request ka·ani gimin HCF. Dikimina ia HCF-ko ma·si mangmangeba, gipinrang ma·sina nanggiparang donga mo, jekai LCM. HCF mangmangko ma·side, maikoba ma·sigija dongenga gita dake tongtang dake donga gita daka mo, unigimin LCM-koba skiatsrangna ia video. Jedakode student-rang name clear ong·e ma·sisrangchina mo. Unigimin anga HCF-koba skiatsranggenok, LCM-koba skiatsranggenok ia video-de apsan. Jedakode dingtanggrikaniko name ma·sichina, aro LCM aro HCF-ni relation-ko ba nangrimgrikanikoba skiatsranggen mo. Da·ode HCF-kode mija skiataha. HCF-ni full form-de highest common factor. Dikimina da·ode LCM-ni full form-ara ong·aha, L-ara ong·aha lowest, lowest ineba nia, least ineba nia. Iara C O double M O N, common. Iara ong·aha multiple. Iane, da·ode LCM-ni full form-de ong·aha lowest common multiple. HCF-de ong·aha highest common factor. Da·ode LCM aro HCF maidake dingtanggrikachim uko niangskana mo. Da·ode ino example baksa an·ching ma·sie ra·anggen mo. Example anga ino altubegipa simple tektekko on·aigen, jedakode name ma·sina gita mo, rakarangko ba complex ong·arangko example on·ode ma·sina neng·a mo. Unigimin simple tektekko on·aina. Jekai number ge·gni dongani chanchibo, 10 aro 20 dongani chanchibo mo. Da·ode ia number ge·gnini HCF-ko am·bo ine aganode, HCF mo. Da·ode HCF-ko am·bo inode maidake am·genchim? Da·ode LCM aro HCF ge·gnikon am·na mo, ia number ge·gniko. Maidake dingtanggrikani donga, ino ma·sirikaigen. Da·ode iako kimitatchrangna LCM-ko ka·machi ra·bana mo. LCM. Ia number ge·gninikon LCM-koba HCF-koba am·gen ne. Da·ode skanggipa ia 10-ni factor-ko am·chengna. Da·ode iade gnichi sualna man·gipa ine gni, 2 chang 5, 10, aro 5 chang 1, 5 mo. Da·ode 20-ni factor-koba am·tainaha. Da·ode 10-ko maidake sena man·genok? Da·ode 10 mo. 10-kode maidake segenok, 2 chang 5 chang 1 mo. Ia nikengaba 2 chang 5 chang 1. Da·ode 20-niko am·naha ino. Da·ode 20-ni factor-ko am·a ong·ode batengenok, 2 chang 10 20, aro 2 chang 5 10 mo, aro 5 chang 1. Da·ode 20-ko maidake sena man·genok? 20-ko indake sena man·genok, 2 chang 2 chang 5 chang 1 mo. 2 chang 2 chang 5 chang 1 means-de 2 chang 2 4, 4 chang 5 20, 20 chang 1 20. Man·pilaigen mo, mijaoba skiangaha mo anga iako. Aro ia apsan daken 10-koba 2 chang 5 10, 10 chang 1 10. Da·ode ino 20-ko maidake sena gita man·genok? 20-ko sena man·genok, 2 chang 2 chang 5, 2 chang 2 chang 5 mo. Da·ode HCF-ko maidake am·genok? HCF-de iano factor-ni common-ko am·na gita nanggenok mo. Highest common factor-de indake am·genok. Da·ode ia 2, ia 10-ni factor-ban ong·a aro 20-ni factor-ban ong·a. Da·ode iniko 2, iano 2 donga, 20-ni factor, indiba ichi 10-o dongjajok. Ino 5 donga, ino 5 donga mo. Ia 5 aro 5-ko common ra·genok. Da·ode HCF-de mai ong·genok, HCF of 10 and 20 mo. HCF 10 20-ni mo, ia, sorry, 10 10 seatmanenga. Ia 10 aro 20-ni HCF-de baita ong·genok, ia ong·genok 2 into 5 ong·genok ne. Iako direct seatgija ino maibatsrangna HCF baita ong·genok, ia 2-ko ge·sa ra·genok, ge·sa dake 2 into ia 5 jora donggipa 5 mo. Da·ode baita ong·jok, 5 chang 2 10. Unigimin 10 aro 20-ni HCF-de baita ong·jok, ia 10 mo. Pangnan indake am·a HCF-kode. Da·ode LCM-kora maidake am·skagenok? LCM-ko ia gitchakchi ka·angskana mo. Da·ode 10 equals to-de baita dake sena man·chim, 2 chang 5 chang 1 mo. 2 chang 5 chang 1. Aro 20-de, 20-ko maidake sena man·a, 2 chang 2 chang 5 mo. 2 chang 2 chang 5. Da·ode apsan daken inoba skanggipa ia common-ko ra·chenggenok ia nike. Common ra·genok. Common ra·genok aro ia 5 5 common donga, 2 2 common donga mo. Da·ode iako common-ko ra·genok. Da·ode common-ko ge·sa dake segenok 2-ko, uni ja·mano chang ia 5 common donga, 5. Da·ode ino gitchagipakoba ino multiply ka·dapna nanggen. Da·sio ino HCF-ode ia common common mangmangko ra·emina multiply ka·eba mo, 2 aro 5. Indiba inode Skanggipa ia common commonko ra·chengeming, ia gni, ia bongako ra·chengeming, ja·mano gitchagipa mai donga? Gitchagipa ia jora donggijagipa donga ino gni. Ikoban multiply ka·dapna nanggen gni. Ia sakoba multiply ka·dapatebo. Sakode multiply ka·eba namgni dongjamo. Unigimin LCM de mai ong·gnok, LCM mo. LCM ne equals to de gni chang bonga 10, 10 chang gni, 20. Ian ong·gnok LCM. Unigimin 10 aro 20ni LCM ara 20, aro 10 aro 20ni HCF ara 10. Ian dake dingtanggrikani dongamo. Anga chanchia ma·sirikgenok. Da·ode ino mai 10 aro 20ni LCM HCF ko ge·gniko ka·gope mesoknamo. 10, 10 aro 20, aro 10 aro 20 mo. Colour dingtang dingtangchi ka·srangna, jedakode ma·sibatna gitamo. 10 aro 20. Iano LCM ko ka·na ne, LCM. Iako HCF ko ka·na. Iano HCF ko am·namo. Da·ode LCM ong·a ong·ode, madike ka·genchim. Ia HCF ko skang ka·chengna ne. Iano HCF ko ka·gen, iano LCM ko ka·gen. Da·ode HCF nade apsan daken, a·bachengode apsan daken ka·aigen. Da·ode 10 aro 20 ge·gnian even number, gnichi sualna man·gipa, unigimin gnichi a·bachenggen. Gni chang bonga ong·ode 10 ong·gen, aro ino gni chang 10 ong·ode 20 ong·genmo. Da·ode ka·angkugen, ia bonga aro 10 gimikan bongachi sualna man·gipa number, unigimin bongachi man·gen de, bonga chang sa bonga, bonga chang gni, 10 mo. Da·ode jensalo apsan ia factor, common factor dongjakgipa number ino ong·amo, 1, 2, dingtanggipa number mo. Ia 1 ni factor de 2 ong·skaja, 2 ni factor 1 ong·skaja mo, unigimin iade bon·aijok. Da·ode HCF de bako HCF ra·gnok, iako multiply ka·gnok mo. Iako multiply ka·gnok, HCF de bai ong·gnok, gni chang bonga equals to bata 10 ba mo. Ia ong·jok HCF. Da·si 10 man·aba an·ching. 10 aro 20ni HCF de, ia 10 ong·jok. Da·ode LCM ara maidake dingtanggrikani dongachim ino niskaboha. Da·ode gnichin man·gen ikoba, gni chang, sorry, iade sesret man·aha, iade 10 sachim ne, 20 ong·jachim. Ia 10 sa. 10, 20 saba mo, 10, 20. Da·ode gnichin man·gen 10, 20. Gni chang bonga 10, gni chang 10, 20 mo. Apsan daken ia bongachi sualna man·gipa number ara, ian bonga, bonga chang sa bonga, aro bonga chang gni 10 mo. Da·ode HCF ode ia mangmangko multiply ka·aia, gni chang bonga mangmangko. Indiba LCM ode pangnan iakoba, iako multiply ka·chengeming, iade HCF mo, ia gni chang bonga de HCF. Da·ode ia HCF ko multiply ka·chengeming, ia gitchagipa number koba gimikkon multiply ka·dapna nanggen. Gni chang bonga, ia gni chang bonga, chang iakoba multiply ka·dapna nanggen gni chang sa. Iakode multiply ka·eba lap dongjamo 1 kode. Unigimin multiply ka·janaha. Gni chang bonga 10, 10 chang gni, 20. Unigimin ia 10 aro 20ni HCF ara ia 10 ong·pilaigen mo. Ia HCF de 10 ong·jok ino, HCF equals to de bata ong·jok 10, aro LCM ong·aha, LCM equals to de 20 mo. Ian dake am·ane. Ian dingtanggrikani LCM aro HCF ni. Je dakgipa number dal·akoba on·bo, na·a niam ma·sijokode ka·na gita changaigenok mo. Aro ge·sa simple ko on·ate ra·srangna, example chona, number chonako. Suppose, maiko on·gnok, skuming 27ko on·atna mo. Skuming 27ni LCM aro HCF ko am·bo ine mina mo. Da·ode iano LCM ko am·na, LCM aro chibak HCF ko am·na mo. Chibak HCF. Iachi sku apsan number niko am·gen, 27 mo. Da·ode maidake am·genchim, apsan dake am·angtaigen da·oba. Ia number ge·gnian skuchi multiply ka·na man·gipa aro gittamchi mo. Unigimin gittamchi a·bachengangbo, gittam chang gittam sku, gittam chang sku, 27 mo. Apsan daken aro ia gittamchi multiply ka·o man·gipa number ara gittam chang sa gittam, gittam chang gittam sku mo. Da·ode iakoba apsan daken ikode gitchakchi ka·angskagenok. LCM, iade LCM ne, iade HCF. Da·o skang ka·chengna ja·mano arrange ka·gen ne. Gittam, gittam chang gittam sku, gittam chang sku, 27 mo. Apsan daken ikoba gittam, gittam chang sa gittam, gittam chang gittam sku mo. Da·ode, maidake ra·gnok. HCF de pangnan ia common donggipakosan ra·aigenmo. Indiba ia jora dongjagipakode ra·jawaha. Iarangde ia ge·gnikode galaigenok last-gipakode. Maina 1 aro 3-nide mamung common dongjamo. Unigimin ia gitchakgipakode galaigenok. Unigimin ia 3 into 3 sa HCF ong·genokmo. Ia HCF de ong·genok. HCF ong·genok 3 into 3 equals to beta 9 mo. Iasa ong·aha HCF. Ia 9 aro 27-ni HCF-ara 9 ong·jok. Da·ode LCM de mai ong·genok? LCM de iako skang multiply ka·chengeming, ia gimikkon multiply ka·chapna nanggen. Ia gitchakgipakoba. Da·ode LCM de, LCM equals to de beta ong·genok 3 into 3, aro ikoba multiply ka·chapna nanggen into 3-koba mo. Achanchia ma·sirikgenokmo. Da·ode 9 chang 3 27 mo. 3 chang 3 9, 9 chang 3 27. Unigimin ia 9 aro 27-ni LCM-ara 27 aro HCF-ara 9 mo. Chanchia ma·sirikgenok. Number dal·ako mangmang indake ka·aibo ne. Da·ode LCM aro HCF-ni relationship-ba dongtaia. Relationship. Relationship means de nangrimgrikani. Da·ode LCM, da·ode number ge·gni dongani chanchibomo. First number and second number. Number ge·gni dongani chanchibo. Second number mo. Da·ode pangnan first number, first into second number, skanggipa number ming aro gnigipa number-ko multiply ka·ode pangnan ia number ge·gnini LCM ming into HCF ming apsan ong·ronga. Ne, chanchibo. Chanchipe 16 mo, chanchipe 4 aro 6-ni chanchibo. 4 aro 6 ia number ge·gnini chanchibo. Da·ode ia skanggipa number de 4 mo. 4 into ia 6 mo. 6 equals to de skanggipa number, gnigipa number, first number, second number equals to de ia LCM, ia nibo ne, LCM of 4 and 6 into HCF of 4 and 6. Ia indake apsan ong·ronga. LCM aro HCF-ko multiply ka·a ong·ode mo. Means de 4 aro 6-ni LCM into 4 aro 6-ni HCF-ko multiply ka·a ong·ode 4 into 6-ko multiply ka·aoming apsan ong·e pilgen. Da·o anga ino demonstrate ka·e mesokatchina. Iakode uibatna gita. Apsan number-kon 4 aro 6-kon ra·angaina mo. Number, ia number ge·gniko ra·na 4 aro 6 mo. Da·ode ini LCM HCF-ko skanggipa am·chengna mo. Da·ode LCM-ni LCM-ko am·chengna. LCM, pangnan LCM-o C-ko seatman·na skang mo. Da·ode 4 aro 6-ni LCM-ko am·na. Da·ode 2-chi man·a mo. 2 chang 2, 2 chang 3, 6 mo. Da·ode LCM ong·gnok, LCM baita ong·gnok. LCM equals to de 2 chang 2 chang 3 mo. 2 chang 2 chang 3. Da·ode 2 chang 2 4, 4 chang 3 12. Ia ong·aha LCM mo. LCM-ara 12 ong·jok mo. Da·ode HCF-ko am·naha, ino HCF-ko am·na 4, 6-ni HCF-ko mo. Da·ode mai ong·gnok 2-chi man·a mo. 2 chang 2 4, 2 chang 3 6 mo. Da·ode 3 aro 2-de dingtang dingtang number. Unigimin man·jajok. Unigimin HCF de mai ong·jok 2 mo. HCF de ino baita 2. LCM-ara ong·aha 12 mo. LCM-ara ong·aha 12 aro HCF-ara ong·aha 2 mo. Ia 4 aro 6-ni LCM de 12, indiba 4 aro 6-ni HCF de 2 mo. Chanchia ma·sirikna. Da·ode ino first number-ara mai? Ino first number de ino 4 mo. Aro second number de maichim, second number de ino 6. Da·ode LCM-ara ong·aha 2, aro HCF-ara ong·aha 12. Da·ode first number into second number dakbojok. First number into second number. Second number. Da·ode first number into second number dakode baita ong·gnok. First number de ino 4 mo. Ia skanggipa number de 4. Chang, aro second number de maichim ino 6 ba mo, ia 6. Da·ode 6 chang 4-ra baita? 24 ba mo, 24. Da·ode LCM into HCF dake nibo haino. LCM into HCF. LCM into HCF. Da·ode LCM-ara baita ino 12 into HCF-ara mai ino? HCF-ara ino 2 mo. Da·ode 12 chang 2, 24. Da·ode nikama nikja? First number into second number ba 24, aro ia LCM into HCF ba ino 24 mo. Unigimin Iakon LCM aro HCF-ni relation ine agana mo. Therefore, LCM iakon dake agangen mo, therefore, product of two numbers, product of two numbers is always equal to product of their LCM and HCF ine agana. Iano simple example-kosa on·aia jedakode altue ma·sina gita mo. Means the first number into second number equals to LCM into HCF. Ia relation. Iako pangnan gisik ra·bo. Means the number ge·gnini LCM, HCF baksa number ge·gniko multiply ka·ode apsan ong·ronga. Ia LCM aro HCF-de gipin number-ni ong·jane, ia number ge·gninisan ong·na gita man·aigen. Gipin number-ni LCM, HCF baksade apsan ong·na gita man·jawa mo. Ia baksasan ong·na gita man·aigen. Iasan anga chanchie ma·sirikenggenok LCM aro HCF-ni dingtangrikaniko. Aro ma·sija ong·ode comment ka·bo mo, aro dal·dala number-rangkoba chonchonako changjokode changangaigenok mo. Aro maidake factor-rangko am·na nangachimrangko ma·sijokode changangaigenok mo. Factor-rangko am·na changja ong·ode comment ka·bo, anga name skiatna dang factor am·na gita number dal·arangko changja ong·ode mo. Da·alna jenon donainaha, nisenggipa sakantikon mitela.